Ṭṭef, Smaɛil Kabli. Ɛmar, azul. Merḥba yes-k a Ɛmar. Aweḍ kan azul ixeddamen irkelli n ṛṛadyu. Tanemmirt. Ɛmar, sɛiɣ kan s ttawil n tilifun. Sɛiɣ ara kacix. Lɛafiya, xir, k-iɛuzz Rebbi. Naɛam. Aseqsi-k a Ɛmar? Aseqsi-inu a weltma, nekkini fkiɣ yelli aseggas-agi iɛeddan. Umbeɛd, safi, kul tikkelt i as-d-afen ssebba. Ass amezwaru, ma bɣiɣ ad truḥ ṛṛḥem-nwen, xas kan ad telḥu. Tura bɣiɣ ad yi-d-yini ccix, ad nqeddem-iyi-tt-id, wwiɣ-tt-id, tura, tura. Tura bɣiɣ ad yi-d-yini ccix acu d lḥell-is. Tanemmirt a Ɛmar, tanemmirt tameqqrant. Siwel nniḍen, dima 026 12 90 41, 12 90 44. Azul. Alu. Axir a weltma. Axir a weltma. Isem-im? Alu, min tella? Isem-im, isem-im. Anɛam? Lḥukm? Win yurgan? Win yurgan di Remḍan. Mačči Remḍan, di lemnam, ṣṣeḥa yimi. Wakken kan d-yerren fell-as, bla ma seqsa ccix. Tanemmirt a weltma, ar qala ṣṣut i tririt s ttawil n ṛṛadyu. Sin ikemmel fṭrit a ccix. Swaswa. Asiwel nniḍen ɣer 026 12 90 41, 12 90 44. Alu? Linda, azul. Ṣbaḥ lxir, bɣiɣ ad kem-sseqsiɣ a xalti. Axir a Linda, seqsi-yi. Bɣiɣ ad kem-sseqsiɣ ɣef yiwet tẓalla s uḍan-nni n lexmis, ur teskiddib, tecrib lḥaǧa ẓẓaya, ur txeddem lferq gar warraw-is. Yiwen ad s-texdem kullec, wayeḍ teḥqer-it, ur terra s-yeṣṣer. Bɣiɣ Tanemmirt, tanemmirt a weltma, tqaseḍ tririt a Linda. Asiwel nniḍen? Ɛelǧiya. Oui, allô? Axir Ɛelǧiya, seqsi-yi ma weltma. Axir fell-awen. Axir. Merḥba yes-m. Maɛlic ad seqsiɣ s iseqsiyen. Aql-ikem srid, efk-d aseqsi ma weltma. Bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix Burebbi ɣef lkristianizm akked l'islam. Donc, lkristianizm primitif et les différents christianismes contemporains. C'est-à-dire les idées, le christianisme primitif, yemxallaf le christianisme n tura, contemporain, alors que le christianisme primitif, c'était la base de l'islam. Je pense que actuellement, les chrétiens, elle est vraiment différent. Donc, la deuxième question, j'ai rencontré, en fait, une chrétienne, Sarah, il m'a fait tomber malade quand elle a dit que le prophète Mohammed صلى الله عليه وسلم, c'est un péché. Elle a fait beaucoup d'erreurs. Fi ɣer yenna-d قتل النفس حرام, yenna-d قتل النفس à partir de غزوات, غزوة أحد, غزوة بدر. Pourquoi? C'est-à-dire, elle a fait beaucoup d'erreurs. Qui bɣiɣ ad Cheikh Bouzid, parce que je connais pas, je suis pas dans le domaine. Je n'arrive pas à répondre à ces questions et aussi quand ils ont dit, quand il s'est marié avec Sayyida Aïcha, رضي الله عنها, elle était jeune, petite, elle aussi, elle a adopté une femme, une fille qui est Badiourit. Voilà, c'est pour ça que les islamistes, ils sont en train de faire beaucoup d'erreurs, c'est par rapport aux erreurs du prophète. Et aussi, quand on a discuté un petit peu sur le Coran et tout, je voyais le Coran, c'est une thérapie, je peux pas, quand je discute avec elle, je peux pas suivre cette religion, le christianisme, et je peux pas lire même pas sur le christianisme. Alors, par exemple, des fois, ça m'arrive que j'arrive pas, je peux pas faire la prière et tout. Il y a une voix qui me dit, il faut la et tout, il faut faire un discernement. L'islam, c'est pas une religion. J'aimerais bien d'expliquer quoi je t'ai dit, cher. Acu aɣilif a weltma Ɛelǧiya, weltma? Tanemmirt-im tameqqrant, ahat a ccix tamsalt telqas Mačči d yiwet n tedwilt. Mačči d yiwet n tedwilt. Ad neɛreḍ akka ad d-nerr ɣef usteqsi-agi s tewzel. Asiwel nniḍen, Smaɛil, ma yella. Allo, ṣbaḥ lxir, nettaṭṭaf-d isawalen-nwen dima ula 26 12 90 41 44. Allo, ṣbaḥ lxir. Allo, lxir fell-awen, akken ma tellam dinna, lawan. Lxir a weltma. Lxir, lɛafiya, xir. Ana wa, ma ulac uɣilif, in-as kan i Ccix Burbiya i d-yefk numéro n tilifun-ines, ma ulac uɣilif. Ma tzemreḍ a weltma, ɛawed ar taggara n ddurt. Ar taggara n tedwilt. Qqim-d akka berra usawaḍ ak Smaɛil. Qqim-d berra usawaḍ. Naǧ-d uṭṭun-nnem ak Smaɛil. Tanemmirt, weltma-tneɣ, nettkemmil dima s isawalen-nwen ɣer ula 26 12 90 41 12 90 44. Yella usiwel? Allo? Lidya, xir. Azul a lxir. Merḥba yes-m. Di leɛnaya-m, bɣiɣ kan ad hedreɣ i ccix. Ad kem-srid a weltma. Di leɛnaya-m, bɣiɣ kan ad steqsiɣ nekkini f tẓallit. Zeɛma bɣiɣ ad yi-tessefhem lɣusl n lǧanaba. Nekkini melmi kan i bdiɣ taẓallit, alors j'aimerais bien bac kan ẓreɣ comment je vais l'appliquer, yani mliḥ mliḥ. Lɣusl n lǧanaba. Yakk tẓallit, zeɛma ma yella sɛiɣ nekkini weltma tehlek, ccɣel teǧǧa taẓallit, amek ad tesseɣrem taẓallit-nni i teǧǧa, amek ad tesseɣrem? D ayagi. Tanemmirt a Lidya. Ḥsiɣ Smaɛil ɣer akka tilifun-is ur yeṣfi ara. Ad neɛreḍ ad neṭṭef akk iseqsiyen-nwen. Ɣer 26 12 90 41 44. Allo. Allo, lxir. Lxir. Lxir, weltma. Merḥba yes-m. Lxir, ccix. Lxir, lɛafiya, xir. Asteqsi. Bɣiɣ ad kem-steqsiɣ, sɛiɣ idrimen deg côté la banque. Tura, ẓriɣ ama ad d-ssufɣeɣ di la banque neɣ berra, ad ten-id-iliɣ. Nekkini ttmuquleɣ kan anida, meḥsub ur ttabaɛeɣ kan lḥaǧa n leḥram neɣ ẓriɣ kan ssufɣeɣ imi ilaq lḥeqq-iw d aya. Tura ma sɛiɣ di lbanka, neɣ ad ssufɣeɣ berra. Ɛawed-d kan, ma ulac uɣilif, aseqsi ur yeṣfi ara mliḥ. Tesɛiḍ idrimen di lbanka, acu tebɣiḍ ad sen-txedmeḍ a weltma? Tesɛiḍ idrimen di lbanka, thedreḍ ɣef zzyada-nni. Ih, meḥsub, ma xali ssufɣeɣ di lbanka. Anda ur sɛiɣ ara leḥram, meḥsub, ma di lbanka neɣ berra, amek i ilaq ad t-id-ssufɣeɣ? T-id-tbeddleḍ. Ih, nekkini meḥsub bɣiɣ anida ur sɛiɣ akk, ur ttabaɛeɣ akk lḥaǧa, ilaq xaṭi-w, akken meḥsub bɣiɣ, meḥsub ur ttabaɛeɣ ara. Incallah. Amek ilaq i d-yini ccix, akken ilaq ad tebɛeɣ. Ssarameɣ Ccix Burbiya yefhem-d aseqsi-nnem, ad neɛreḍ ad nerr. Tanemmirt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Ṣṣeḥḥa di lehna. Ad kem-iṣeḥḥa Rebbi, incallah. Siwel nniḍen, di 26 12 90 41 12 90 44. Allo, axir. Dehbiya. Aql-ik mačči d ccix, a-t-in da. Dehbiya, azul. Ccix, senqes i ṛṛadyu-nni-inem kan a Dehbiya. Ara Dehbiya, senqes i ṛṛadyu-nni-inem, neɣ beɛɛed fell-as. Ɣef lɛadda, ih. Ɣef lɛadda. Ɣef lɛadda-inu n ccher, 15 n yum. Di Remḍan, mbeɛd ṣafi sɛuɣ lqanun-iw, sɛuɣ 7 ayyam, 8 ayyam, nekkini ttjeyyideɣ ṣafi ɣef lqanun. Tzeyyideḍ? Naɛam? Tzeyyideḍ ɣef lqanun? Ih, ttjeyyideɣ ṣafi ɣef lqanun, tekkat 15 n yum, 20 yum. Est-ce que ma yeǧǧuz neɣ yeǧǧuz ara? Ayen ternuḍ, ayen ternuḍ. Ayen zzyada-agi, ayen. Dehbiya, acuɣer zzyada? Ad kem-d-iseqsay ccix. Naɛam. Ad m-d-iqqar acuɣer ternuḍ zzyada-nni, acuɣer? Amek? Ad kem-d-iseqsay ccix, ad m-d-iqqar ayɣer i tmerruḍ zzyada. Safi, ɣur-i, ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, nnan-iyi-d belli tesɛiḍ lkist, après, Aha, fehmeɣ-d dayen. Fehmeɣ-d aseqsi, fehmeɣ. Xir llah. Fehmeɣ-d aseqsi. Safi, yeǧǧuz ma ččeɣ akk annect-nni, neɣ safi d lehlak? Fehmeɣ-d aseqsi. Tanemmirt, siwel nniḍen. Allo, axir. Axir, dima ula 26 12 90 41 44. Malika. Malika, azul. Allo. Axir a Malika. Axir, jmiɛ. Axir, bɣiɣ ad fkeɣ asteqsi i ccix. Nekkini yemmut baba. Yerḥem Rebbi. Après nessared-as akked yemma akkenni, ur ẓriɣ ara ma acu la yellan fell-i, mi t-walaɣ akkenni, neɣ ur ẓriɣ ara, ɛawneɣ yemma ur tezmir ara. Daɣen mi sɛiɣ ciṭuḥ n yedrimen, yeǧǧa-ten-id baba. Ẓriɣ ma ilaq ad kkseɣ deg-sen ayen ahen isem-is tura ttqaren. Acu-t? Leɛcur neɣ amek i s-qqaren. Leɛcur. Nekkini ur ssagareɣ ara meḥsub-it. Arraw-iw ur sɛin ara ixxamen. Yesɛa Ccix Burbiya asteqsi. Ma ulac uɣilif, Malika, acḥal n yedrimen? Acḥal? La somme d'argent-agi, acḥal i d-yeǧǧa, acḥal? Waḥed 150 melyun, neɣ? Ah, ok, xlaṣ. Après, ur ẓriɣ ara ma ilaq ad ten-, ad tessufɣeḍ fell-asen. Ad ssufɣeɣ fell-asen, maɛlic, ma d aglim ur sɛin, ur ɛan ara warraw-iw, maɛlic. Nefhem-d aseqsi. Ihi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad ken-iɛin Ṛebbi. Tanemmirt a Malika. Siwel nniḍen ɣer 026 12 90 41, 12 90 44. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo, xir? Alo, xir. Ǧamila, xir a Ǧamila. Xir a madame, xir. Merḥba yes-m, aseqsi. Bɣiɣ ad nesteqsi ccix, tura nekkini ttẓallaɣ, kulli ttamneɣ, kulli, mais sɛiɣ yiwen problème Remḍan. Alors, Remḍan-agi, nekk sɛiɣ ciṭuḥ, setteɣ akka ddwa n antidépresseur, i setteɣ. Alors, c'est-à-dire, sɛiɣ des phobies, ttaggadeɣ, yeṭṭef-iyi leɛqel, akkagi ma yella sliɣ, akkagi helkeɣ, neɣ akkagi ḥusseɣ aqerruy-iw, neɣ ḥaǧa sliɣ tuli la tension, neɣ iṣubb-iyi sskeṛ. Ttpanikiɣ irkelli, tikwal ttafeɣ-d iman-iw di les urgences. Seg wasmi setteɣ le traitement-agi, bṣeḥ setteɣ-t, mais d acu, le traitement-agi yeskalmi-yi les crises de panique-nni, mais yerra-yi akkagi, meḥsub, ẓẓayeɣ f lecɣal, ẓẓayeɣ, tura Remḍan. Ḥemmleɣ Remḍan, zik ttuẓumeɣ, zik. Aseqsi-m d acu-t a weltma, aseqsi? Aseqsi-inu bɣiɣ ad as-iniɣ, atan tura Remḍan yettas-iyi-d yewɛer. Yettas-iyi-d yewɛer, par exemple, tura ilindi uẓameɣ. Fehmeɣ-d aseqsi-m a weltma, ma yeǧǧuz ad teččeḍ, akka. Tura, l'année passée, ttuẓumeɣ akka, mais difficilement. Difficilement, ur tteffɣeɣ, ur ttnekkareɣ ccɣel-iw, sewwiɣ alamma d ayen steɛfaɣ irkelli, ttaggadeɣ, qqareɣ-as aql-i iṣubb sskeṛ, aql-i akka. Fehmeɣ-d aseqsi-m a weltma. Tanemmirt, qqim dagi yid-neɣ, ssiwel n ṛṛadyu ar teqqal ad tesleḍ i tririt. Asiwel nniḍen aneggaru ad neṭṭef, Smaɛil, deg uḥric-agi amenzu, sin akka i d-nerra ɣef yiseqsiyen n yimsefliden-a, dima 026 12 90 41, 12 90 44. Alo, xir? Alo, xir. Saɛid, azul. Alo, axir fell-awen. Axir, merḥba yes-k a Saɛid. Nekkini bɣiɣ ad hedreɣ i ccix, ma est-ce que yesɛa numéro-inu? Qqim-d berra usawaḍ a gma. Tanemmirt a Saɛid. A ccix, ad nruḥ ad nerr ɣef yiseqsiyen imenza i d-neṭṭef. Ɛmer, siwel amenzu, yenna-k seg wansi iɛeddan yefka yelli-s. Yenna-k yal tikkelt ad s-d-afen ssebba, ssinin ad truḥeḍ. Tikkelt-agi tebra. Ḥkem ccreɛ di temsalt. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. ندعو الله عز وجل i wakken ad ɣ-ibarek di lewqat-nneɣ, ncallah. Ad ɣ-ibarek, u ad ibarek di tedwilt-agi, deg wass n lǧumuɛa, lǧumuɛa mubaraka, ncallah. Wid i d-fkan tameẓẓuɣt ṣṣbeḥ-agi, wid ibedden fell-as irkul, ncallah, ixeddamen n Ṛṛadyu Tizi Uzzu, ncallah. Tamezwarut, daymen tamsalt-agi n uberru, d tamsalt, yeɛni, icudden ar aṭas n lumuṛ. Ur nezmir ara ad s-nini akka tura tebra-d. Ilaq ad nẓer, yezmer ad yili atan di lɛidda, yezmer ad yili yebra-yas yiwen ubrid, yezmer ad yili yebra-yas aṭas iberdan, yezmer ad s-yini amek i d-yenna, ruḥ s axxam. Yeɛni, mačči d aberru, d awal i d-yenna, lameɛna ar imusnawen, mačči d aberru. Xaṭi ccix-nni tebra, d ayen. Tenna-d, yenna-d akka, walakin uqbel, yeɛni, ma tfehmeḍ, yella qqaren-as, ruḥ s axxam, rfed. Ccix, acu d deg wigad-agi ad d-awin tameṭṭut, neɣ ad d-awin tasekut, qqaren-as ad truḥ s axxam imawlan? Ṣṣeḥ, lmefruḍ, tamezwarut, d argaz i izewǧen yid-s, mačči akk d axxam. Merra, merra akk axxam, yakk axxam ddxilen iman-nsen di temsalt-agi. Amzun tameṭṭut-agi ilaq ad tesɛa asaman-is di ta, i temsalt, yeɛni, lmefruḍ, non, tesɛa argaz, D argaz as-ihedṛen. Lwaldin, maɛlic, yeɛni ma yella nnan-as akka. Même argaz, même argaz. Lmefruḍ, yeɛni, en général, surtout aberru, sin ḍarf di, yeɛni, acu, ayen ad thuddeḍ axxam, yeɛni, d ahuddu uxxam, fi lḥaqiqa, wagi, d ahuddu uxxam. Xaṭer mačči d awelleh, neɣ d nnaṣiḥa, neɣ d awal akka, c'est-à-dire, tettɛici deg uxxam, rubbama islifen-is, d rubbama deg uxxam, yeɛni, n lwaldin n urgaz-is, amɣar, tamɣart. Tura akk acu s-nini wagi? S-nini tamezwarut, yiwen leqrar ad iruḥ ar uberru. Aberru, أبغض الحلال إلى الله الطلاق. Aberru-agi d ayen n dir. Aberru, yeɛni, d ahuddu n uxxam. Aberru, yeɛni, yenna-d atan s lḥamila, s tadist, yeɛni, amek, ça veut dire, ad yesgujjel tura aqcic-agi neɣ taqcict-agi, ma yella Rebbi ikemmel, wagi, yeɛni, nekkni d awelleh ad d-nini, ilaq ad d-ijmeɛ snat n twaculin, tawacult-agi, yeɛni, n tmeṭṭut, baba-s, akked tawacult urgaz-is, ad ten-id-jemɛen, ad hedren, ad walin anda yella wugur, ad rren lumuṛ ar imukan-nsen, u Rebbi i d-iqqar: فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما والصلح خير. والصلح خير, akka i d-yenna Rebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim. Akka i ilaq, je crois, ad yexdem yiwen. Ama s-nini tebra-d neɣ ur d-tebra ara. Ma tebra di lbaṭel, acu? Ma tebra-d di lbaṭel, lɛulama, ṭṭalaq-agi ḥaram. D aberru anda Rebbi iḥerrem-it. Yesɛa ddnub, bien sûr. F annect-agi, ṭṭalaq-agi, aberru, il est classé, yesɛa leḥkam, umi neqqar leḥkam lxamsa. Ttɛeddin fell-as leḥkam lxamsa. Yella anda yili d leḥram. Yella anda yili ad yeqqim d lmekruh. Yella anda yili d lwajeb. Ma yella ur ttemsefhamen ara, wwḍen umennuɣ, wwḍen kada, d lwajeb dinna, ilaq ad tferqeḍ. Amek i d-yenna Rebbi, kul yiwen ad iruḥ deg ubrid-is. Amek i d-yenna Rebbi di Lqur'an Lkarim, mbeɛd, yenna-d: الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Akka Rebbi d-iqqar, iqqar-d kadalika di laya nniḍen, anda ur ilaq ara ad tseṭṭfeḍ ظلما وعدوانا. Wagi, yeɛni, akka kan d-nini, yeɛni, بصفة عامة. Ccix, aseqsi wis sin, ḥukm win i yeččan Remḍan di lemnam? Tagi atan tǧawbeḍ-t-id kemmini, yeɛni, wagi, yeɛni, ulac walu fell-as, ulac walu fell-as déjà, win ay yeččen, yeɛni, mačči di Yeččan Remḍan di lemnam, déjà, win ay yeččen, netta, s lweɛy-ines kada, déjà yella lxilaf ɛla lɛulama. Wayen kan, yeɛni, Limam Malik iqqar-d ad tɣermeḍ, d aɣram ad tɣermeḍ, llan wiyaḍ d-yennan mačči ur tettɣrameḍ ara. Di turga deg yiḍ, deg yiḍ ulac walu, ulac walu fell-as, ulac. Asiwel wis tlata ad neṭṭef weltma-tneɣ Linda. Nek tella yiwet tettẓalla, ccix, tettuẓum letnin d lexmis. Nek meɛna teskiddib, texdem lfiraq gar warraw-is. Ḥukm ccreɛ di temsalt. Tura atan nenna-d, ad nawal ma tecfiḍ di ddurt-agi kan i iɛeddan, nenna-d belli lmumen d win ay ixedmen ayen i d-yenna Rebbi sebḥanu. Ayen i d-yenna Rebbi sebḥanu, بصفة عامة, iqqar-as Rebbi isem-is lɛamal ṣṣaliḥ. Lɛamal ṣṣaliḥ, lxedma igerrzen, lxedma yelhan, d wa i d lislam. Axaṭer taẓallit neɣ tuẓumin, yak akka, acḥal i d-ihder Rebbi fell-asen par rapport ar akk Lqur'an Lkarim. Ifka-yas azal ameqqran i tẓallit n ṣṣeḥ, waḥed ḥawali 50, 60 aya di Lqur'an Lkarim, anda Rebbi iqqar-d: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Anda Rebbi ifreḍ-d Remḍan, amek i d-ifreḍ Remḍan i yegduden i iɛeddan, irkelli lumam i iɛeddan. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Walakin nniɣ-d belli Rebbi iqqar-d wigad-agi irkelli i d-ifreḍ i wakken ad ɣ-issaweḍ ad nesqeɛɛed lxedma-nneɣ. Ɣef annect-agi iqqar-d Rebbi di laya ɣef tẓallit: وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Iqqar-d taẓallit tessawaḍ amdan ad ixdem lxir, ad yeǧǧ ccer. Ɣef annect-agi, lɛalaqa yilin gar-ak akked Rebbi sebḥanu, ilaq ad tili tgerrez am lɛalaqa ay yilin gar-ak akked lɛibad, imdanen. Ɣef annect-agi di lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: اتق الله حيثما كنت وخالق الناس بخلق حسن. Yenna-k: وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Lɛulama qqaren-d c'est une relation tagi, lḥadit-agi, gar-ak akked Rebbi sebḥanu, اتق الله, ugad Rebbi, gar-ak akked lɛibad, xdem lxir, وخالق الناس بخلق حسن. Di gar-ak akked iman-ik, ma tesxeṣreḍ, yenna-k: وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Ma twaliḍ tesxeṣreḍ, ad testeɣfreḍ Rebbi sebḥanu, kan tṣeggmeḍ iman-ik. Donc, ddin d wannect-agi. Ddin d lmuɛamala lḥasana. الدين المعاملة. Amek i d-yenna, aṭas i d-yusan deg laḥadit d wa d lmeɛna-ines, u newwi-d kra n layat di Lqur'an Lkarim, s lxuṣuṣ anda Rebbi yeqqar-d: ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات. Widak ixedmen, yeɛni, lɛamal ṣṣaliḥ. Wigad-agi, akka lmumen akka i ilaq ad yili, ur ilaq ara ad yesɛu meqqar ṣifat nnifaq. Ṣifat nnifaq-agi, ihḍer-d Rebbi fell-asen. L'hypocrisie, yeɛni d nnifaq, lmeɛna-ines ad iqqar asgiddeb, yeɛni ad ihedder ad yesgiddib. Asgiddeb-agi nenna-d d ṣṣifa n lmunafiqin, win yettawin taɣawsa n medden d ṣṣifa n lmunafiqin, widak ixedɛen wiyaḍ, widak yesɛan yeɛni deg wulawen-nsen daymen lmaḍerra, widak yeɛni, wagi-agi d ṣṣifa n nnifaq. Rebbi yeqqar-d: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Nekkni ddin-nneɣ ilaq ad tṣeggmeḍ, ilaq ayen ay yilin deg wul-ik ad t-id-tiniḍ, ma yella tura tenniḍ-d ayen illan u d tidet tqerreḥ, yak akka, ay axir wala ad tesgiddbeḍ. Tagi d-yusa di lḥadit aṭas, قل الحق ولو كان مرا. Ay axir ad d-tiniḍ tidet, ay axir ad ɣelḍeɣ, nniɣ-d tidet, ad d-iniɣ astaɣfir Llah, kina semmeḥ-iyi. Xir ma ruḥ ad tskiddbeḍ fell-ak, matalan, azekka ad uɣalen, yeɛni, medden ad d-qqaren wagi yeskiddib, yak akka. Ama ad d-tiniḍ tidet, yezmer yiwen ad yeɣleḍ, u leɣlaḍ-agi ay insan yezmer ad yeɣleḍ. Walakin ama ad teskiddibeḍ, txedmeḍ nnifaq, txedmeḍ nnamima, txedmeḍ lbuhtan, kadib, wagi tiqbel ara ddin-nneɣ. Steqsi i d-tefka Ɛelǧiya Ccix, ahat tlaq-as acḥal n tedwilin. Waḥed tlata. Nniɣ-ak ɣef ddin lmasiḥiya, Ccix, nniɣ-ak gar zik, lmasiḥ lqadim, lmasiḥ ajdid, nniɣ-ak yemxalaf ɣef zik, ad s-tesfehmeḍ. Nniɣ-ak tani deg tmeṭṭut-agi d tamasiḥit, nniɣ-ak tettmeslay ɣef lqatl. Tamezwarut, nniɣ-ak, tenna-yas di ddin-nwen ayɣer lprofet neɣ rrasul, nniɣ-as ineqq lɣazawat, ikul, nniɣ-ak zzwaǧ-nnes. Zzwaǧ d Ɛica. Naɛam. Yezweǧ akked yiwet mecṭuḥ. Tamezwarut, tehder-d ɣef ddin amasiḥi. Ddin amasiḥi, amek i neẓra nekkni, d ddin i d-yusan ɣef Ɛisa ɛalayhi ssalam, i d-iceggeɛ Rebbi i wakken ad ikemmel ddin i d-yewwi Sidna Musa ɛalayhi ssalam. Qqaren-as Linǧil lqadim, wagi mu neqqar, qqaren-as lɛahd lqadim, lɛahd ljadid. Yusa-d i wakken ad ikemmel ayen rubama ixuṣṣen di ddiyana lmusawiya, yeɛni ddin d-iceggeɛ Rebbi ar Sidna Musa ɛalayhi ssalam, acu surtout laxlaq. Laxlaq i d-yerna aṭas Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam, bac ad nẓer. Axaṭer ur d-yewwi ara laḥkam. Laḥkam, il iṭebbiq laḥkam i d-yewwi Tawrat, Musa ɛalayhi ssalam. D'ailleurs, il a même un verset daxel n Linǧil, zeɛma t-id-awi s trumit, yenna-d: je ne suis pas venu pour abolir la loi de Moïse. Yenna: je suis, ur d-usiɣ ara wakken ad kkseɣ tacerɛit n Sidna Musa. Usiɣ-d wakken ad kemmleɣ. Lameɛna acu yeḍran mbeɛd asmi iruḥ Sidna Ɛisa, irfed-it Rebbi ar ɣur-s, amek i d-yenna: وما قتلوه وما صلبوه ولكن رفعه الله إليه. Rebbi yewwi-t ar ɣur-s asmi bɣan ad t-nɣen les Romains, wigi lmucrikin, wigi ur yuminen ara s yis, asmi kra iwdayen, Yahud, zenzen-t, amek i qqaren, من بينه، yeɛni, yiwen min atbaɛ-ines, mu neqqar Yahuda al-Asxeryuṭi, wagi d win i yefkan isem-is i wakken ad t-nɣen, lameɛna Rebbi isellek-it, yewwi-t, amek i d-yenna deg wawal-is. Mbeɛd, ikemmel cwiya, yeqqim akken i ddin amasiḥi, amek i yella di lweqt n zzman n Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam, ur ɛebbden ara Ɛisa ɛalayhi ssalam, ɛebbden Rebbi subḥanahu, tabaɛen les lois n Sidna Musa, ṭebbiqen laxlaq i d-yewwi Ɛisa. Akka i yella pendant, on peut dire, deux siècles. Deux siècles, yebda mbeɛd lxilaf, f ayɣer? Xaṭer ur yettwaktab ara Linǧil. Linǧil ur yettwaktab ara, la kul yiwen ad d-yessufuɣ Linǧil-ines, armi d-qqaren imusnawen imeqqranen wwḍen 64 000 évangiles. Wagi di lqern wis tlata, d'ailleurs, la même di kutub ttarix, yeɛni, belli di luluf, kul yiwen acu d-yeqqar, est-ce que wagi d Rebbi, madam iḥeyyu-d wigad yemmuten, madam yeɛni, iseḥlay wigad ihelken. Lmuhim, bdan lxilaf, armi d en 325, lqern wis rebɛa, di l'Italie, mlalen, fkan-as umi neqqar luluhiya i Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam, rran-t, yeɛni, fkan-as azal akter i s-yefka Rebbi subḥanahu, u netta d nnabi, nnabi ɛaḍim, yewwi-d, amek i d-nenna, Linǧil, d nnur, d tafat, d tafat, d lḥaǧa n lɛali. Après annect-agi, ǧǧan awal n Sidna Musa. Uɣalen qqaren-d akk acu i d-yewwi Musa, Ɛisa ifas-it. Dagi i yebda umi neqqar, yeɛni, linḥiraf, yebda, ɣef waya ara qqaren, matalan, ǧǧan aṭas n lumuṛ, matalan, ḥellen aksum, matalan, uḥelluf, nnan-d, non, wagi Sidna Musa ḥram, walakin ɣur-neɣ, yusa-d, maɛlic. Ḥellen, matalan, kksen lextana, kksen aṭas n lumuṛ, yakk tacerɛit n Musa kksen-tt. Dinna yebda, axaṭer netta tenna-d, bac ad nehder amek yella. Yebda linḥiraf cwiya, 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 yerna deux siècles après, yeɛni 325, rnu-as deux siècles, 571, ilul-d Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nezmer ad d-nini, yani, tlata leqrun, yusa-d yewwi-d i wakken ad yesqeɛɛed ddyana tamasiḥit, ddyana i d-yewwi Sidna Musa, ad yerr lumuṛ ɣer umkan-nsen. Ama lumuṛ i yellan akken, yeǧǧa-ten akken. Ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق, usiɣ-d ukan ad kemmleɣ. Donc, ayen i d-yufa iṣeḥḥa, ama ɣef lanbiya, yeǧǧa-t. Ayen i yellan d leɣlaḍ, iṣeḥḥ-it. D'ailleurs, nekkni acu d-neqqar ɣef ddin lislami, yusa-d مصححا ومكملا ومؤكدا. Acu lmeɛna-ines? Yusa-d i wakken ad iakked, ad d-yini iṣeḥḥa ayen yellan. Yusa-d ad irectifier ayen ibeddlen. Acu beddlen? Tenna-d Sidna Ɛisa d rasul, yenna-yasen wagi rasul, wagi d rasul, كان وأمه يأكلان الطعام, akka. Donc, qqimen medden, laxlaq qqimen, ddyana tamasiḥit qqimen ar tura akkagi, aṭas n imasiḥiyen tafeḍ ttawin ayen yellan, yani, di Linǧil. C'est comme ça, yani, c'est une, amek i d-tenniḍ, ilaq c'est une conférence. Ad ini dagi ma wigad nniḍen. Ad tesfehmeḍ kan tamsalt akken, xaṭer ur lliɣ ara deg umkan anda ad ftuɣ neɣ ad sfehmeɣ. Tagi n lɣazawt. Tagi nekkini, franchement, yeqqar نعوذ بالله من كلمة أنا. Yani, iḥerrem timenɣiwt, ɣriɣ akk lɣazawat seg wasmi bdant. Llant ḥawali, yani, أكثر من حوالي 10 أم ad ɛeddint cwiya. Ufiɣ ara, wagi mačči i t-id-yennan non plus, c'est pas le seul qui a remarqué ça, lɛulama imeqqranen, من بينهم الشيخ البوطي في كتبه, belli ulac lɣezwa, amennuɣ, ṛṛasul iruḥ yebda-t, yebda-t, ulac amennuɣ. Donc ṛṛasul yella yekreh ad azzlen idammen. Ulac amennuɣ netta i iruḥen ar ɣur-s. Ɣezwat Badr teḍra di tlemmast, ur yewwi ara ula sslaḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Iruḥ yenna-yasen: "Ay d-terrem ayen i ɣ-tewwim di Mekka." Ɣezwat Uḥud d nutni i d-yusan ar Lmadina Lmunawwara, d lmucrikin. Ɣezwat Laḥzab, asmi d-mlalen akk Laḥzab-agi, ikabaren irkelli wakken ad t-nɣen, usan-d ar Lmadina Lmunawwara. Teḍra di Mekka Lmukarrama. Donc ṛṛasul iruḥ ar ɣur-sen i wakken ad innaɣ. Fatḥ Mekka, yenna-yas: "Ur nettawi ara sslaḥ, ad nruḥ ad nẓur, ad nẓur, ur ilaq ara yani, ad azzlen idammen." D'ailleurs, isemmeḥ-asen irkelli, mi d-mlalen akken, yenna-yasen: "Acu tettraǧum ad xedmeɣ?" Yenna-yas: "Keččini d lɛebd yelhan." Yenna-yas: "Ruḥem, semḥeɣ-awen." Ulac ɣezwa d ṛṛasul, ulac amennuɣ, yani, bɣiɣ ad d-nini, d ṛṛasul i iruḥen i wakken ad innaɣ. Yella yeqqar-d: "لا تتمنوا لقاء العدو." Yella yeqqar-asen: "Ur ssaramem ara, ur ssaramem ara ad temlilem akked iɛdawen." Ini-asen: "Walakin ma yella d nutni i d-yusan, فاثبتوا، فاثبتوا, yani, beddem, ur ilaq ara ad tuɣalem ǧubana." Idan, tamezwarut, akk lɣazawat-agi, mačči d tadwilt n ṣṣeḥ, lameɛna nekk zemreɣ ad tt-id-awiɣ yiwet yiwet. Walakin tuɣrin ɣriɣ-tt yiwet yiwet. Tis snat, ulac acḥal i yemmuten, ala ad tafeḍ yiwwas yiwen, sin, tlata. Hada ma kan deg imennuɣen-agi. Ur llan ara ttmettaten medden lmalayin am les guerres-agi yeḍran di l'Europe neɣ acu. Abadan, ɣazawat-agi, il faut ad tent-nɣer mliḥ. Xaṭer yiwen ur ilaq ad yagad ayen i d-yusan di ddin. La lɣezwa, awi-tt-id ad tt-nfesser, ad nwali acu yellan deg-s. Ula ḥedd. Tis snat, ula d nekkini yiwwas yenna-yi-d yiwen akka, i yuɣal d amasiḥi, hedreɣ yid-s, ulac uɣilif. Yenna-yi-d atan yella lḥadit i d-iqqaren: "أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله." Yeɛni lǧihad. Yeɛni yefka-yi-d Rebbi lizen ad nɣeɣ win ur yuminen ara. Nniɣ-as wali mliḥ acu d-nnan imuslimen lḥadit. Yenna-d Nnbi: "أمرت أن أقاتل." أقاتل، acu d أقاتل؟ Mačči أن أقتل. Yella lferq. أقاتل. أقاتل. Lmeɛna tutlayt taɛrabt. Laqad tesɛa tamusni. Ukan i d-yenna: "أمرت أن أقتل." Wagi wi yesɛa lḥeqq. أقاتل, ttnaɣeɣ. أقاتل lmeɛna-s win ay yennaɣen. Tagi qqaren-as lmuqatala di lluɣa lɛarabiya. Lmeɛna-s win ad d-yasen ay yennaɣ. Tagi qqaren-as lmuqatala. Lmuqatala tettili sin aṭraf. Ur tettili ara d kečč ad truḥeḍ ad tḍelmeḍ lɛebd. Abadan. Tettili d win i d-yusan i wakken ad k-yennaɣ, winna win yefka-yi-d Rebbi lizen i wakken ad dafɛeɣ ɣef iman-iw, ula d Izzayriyen xedmen annect-agi, ur ḍlimen ara Iṛumyen, leɛmer ad d-yini yiwen ḍelmen, d nutni i d-yusan ar ɣur-neɣ. Ama أن أقتل, ad ruḥeɣ ar ɣur-sen i wakken ad ten-nɣeɣ, ur yelli ara annect-agi di ddin i d-yewwi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Fahm sayyi. Lluɣa lɛarabiya. Lluɣa lɛarabiya, tutlayt taɛrabt, ilaq ad tt-nefhem mliḥ. Nniɣ-as akkagi mbeɛd isusem. Axaṭer d wagi i yellan. Aṭas i yellan. Donc, layat-nni akk i yellan, ama surat Ttawba akk i d-iheddren ɣef annect-agi, ilaq ad t-nefhem mliḥ, anawal. Nek tamsalt tagi n zzwaǧ. Zzwaǧ, ilaq ad nuɣal ar Ɛica. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tamezwarut, asmi i iruḥ ad izweǧ, izweǧ akked Xadiǧa, tamezwarut. Xadiǧa-agi iɛac yid-s, amek i neẓra, 25 ans, 25 sana. Seg wasmi yesɛa 25 sna di leɛmer-is, armi asmi yesɛa 50 sna deg useggas di leɛmer-is. Yeɛni, tudert-is akk tella akked Sseyda Xadiǧa. Wagi d zzwaǧ. Wagi asmi yella yesɛa 25 ans di leɛmer-is, armi yesɛa 50 sna. bac temmut Sayyida Xadiǧa. Tɛac akked 25 ans. 50 sna, d tagi d tameṭṭut-is, tameṭṭut anda yexdem dderya, yexdem tawacult, yesɛa-d Sayyida Faṭima, yesɛa-d Umm Keltum, yesɛa Ruqayya, yesɛa Zeyneb, yesɛa-d dderya yid-s. Yesɛa, yeɛni, d tagi d tawacult n ṣṣeḥ i yexdem Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di Mekka Lmukarrama. Asmi iruḥ ar Lmadina Lmunawwara, yerna yezweǧ après que Xadiǧa temmut. Yezweǧ akked Sayyida Ɛica, yezweǧ tayeḍ, walakin yal zzwaǧ i yezweǧ, yella nnbi ucbiḥ, mačči yeɛni lɣaraḍ-ines d ccehwa neɣ acu. Fiɣer xaṭer armi asmi yeddipas, amek i d-nenna, 50 ans, 55 ans, qqimen-d acḥal? Ya Rebbi, 10 snin bac yemmut. Ur iɛac ara aṭas yid-s. Ama Ɛica, ama tigad-nni i d-yusan mbeɛd. Ama lɛadda di lweqt-nni, ad nawal ad nẓer. Ula Ɛumer ben Lxeṭṭab yella tezweǧ à l'âge de 11 ans, 12 ans. Wagi zik, d lɛada yellan zik. Zik ttezwaǧen akka, ar tura, mazal kra n tmura. Llant kra n tmura, ula d nekkni, lejdud-nneɣ, aṭas ttafeḍ, ad k-d-yini setti tezweǧ à l'âge de 11 ans, 10 ans. Wagi juste un siècle avant. Mais kan ad nuɣal 14 siècles avant. Ukan wagi yella d lḥaǧa n dir i nnbi. Tili Iɛraben ad t-ṭṭfen lmucrikin, sin atan acu txedmeḍ, atan wagi ur xeddmen ara akka. Tili ad tt-id-afen, ayen ur tt-id-ufan ara d ssebba. Xaṭer d lɛada i yellan, d zzwaǧ, mačči d leḥram, mačči d lfaḥica. D zzwaǧ i s-qqaren, tesɛa avec, yeɛni ma yella yesɛa akk ccuruṭ, ad d-nini yezweǧ. Ɣer ɣer i yuɣ aṭas n tlawin. N ṣṣeḥ. Wagi tani d tadwilt ilaq ad d-nehḍer fell-as. Axaṭer Ɛica, ce n'est pas n'importe qui. Wagi d yelli-s n Sidna Abu Bakr Ṣṣeddiq. D Abu Bakr Ṣṣeddiq d'ailleurs i yebɣan ad yaɣ Ṛṛasul yelli-s asmi temmut Xadiǧa. Ad nuɣal a ccix, mačči d yiwet. Ad nuɣal ar useqsi Lidya, nek, mačči d tfara, ad nawi si temsalt. Ṣṣalat ɣef tẓallit a ccix, nek lɣusl lǧanaba, amek ilaq? N ṣṣeḥ, nettat, ncallah ad tt-itebbet Ṛebbi di ddin, madam tenna-d aql-i deg wanect-agi d tamaynut, ncallah, atan Remḍan ɣef tewwurt, ncallah ad yili d win ad d-yawin lxir, ṛṛeḥma, lbaraka i lmumnin merra. Lɣusl s ljanaba, nenna-d belli wagi meqqan luḍu ameqqran, luḍu akbar. Lmuhim ad yili d'abord nniya. Nniya belli ad trefdeḍ ayen yettemnaɛen i wakken ad tẓalleḍ, mu neqqar ljanaba. Lamer wis sin, wagi d nniya. Lamer wis sin, ilaq aman ad awḍen yal aglim i yellan, yeɛni la peau, u yal ccɛer i yellan di le corps. Ilaq aman ad awḍen irkelli lbadan. Qqaren-d lɛulama, teɛmim lma lbadan, wa, yeɛni, ayen yellan ama d acebbub, ama ayen yellan, ilaq ad yili aman wwḍen irkelli le corps. D wagi d lferḍ. Tura yeqqim-d ssunna. Ssunna n ṣṣeḥ, ilaq ad tebduḍ ad tessirdeḍ ifassen-ik, ad tessirdeḍ lɛawra, les parties intimes, yeɛni ad tessirdeḍ aqerruy-ik tlata iberdan, ad txedmeḍ luḍu, ad tessirdeḍ le côté droit après le côté gauche. Wagi, yeɛni, d ssunna. Ma yexdem-it yiwen yelha, ma ur t-yexdim ara yewwi-d lferḍ, yexdem lɣusl amek ilaq. Tefkiḍ aseqsi wis sin Lidya, ccix, nna-yak ɣef weltma-s tehlek, nna-yak amek ad teɣrem taẓallit-nni ur yeẓẓul ara, ccix? Taẓallit ur yeẓẓul ara yiwen, yesɛa aṭas amek yezmer ad tt-iɣrem. Yezmer kul ma yeẓẓal yiwet n tẓallit, ad s-yernu tayeḍ. Matalan, ẓẓalleɣ ṭṭhur, ad rnuɣ ṭṭhur nniḍen. Ẓẓalleɣ lmeɣreb, ad rnuɣ lmeɣreb. Ẓẓalleɣ ṣṣbeḥ, ad rnuɣ ṣṣbeḥ. Yezmer yiwen, dans une journée, ad iẓẓal une journée complète. Complète, lmeɛna-ines ad iẓẓal ḍḍuhr, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica, ṣṣbeḥ. Il est libre amek ay yeqḍi. Lmuhim ad iɣrem. Seqsi wi nniḍen a ccix, seqsi wis setta, weltma-tneɣ tenna-yak tesɛa cwiya n yedrimen di la banque, neɣ tayma ad t-id-tbeddel, amek ilaq ad texdem, tura bac ad tiviti leḥram? Tamezwarut, idrimen ay ilin di lbanka, ayen yernan, d'abord, ilaq ad t-tekkseḍ, xaṭer tebɣa ad tẓer akk acu yellan leḥlal, tebɣa ncallah ad tili ṣṣfa u d ayen yelhan mliḥ annect-agi, xaṭer ula di lḥadit yusa-d: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Ṛebbi yezdig, ma yezdig, yeɛni s lmeɛna-ines lmeɛnawi, mačči lmeɛna, yeɛni, bac ur yefhem ara yiwen lefhama i yellan ar umdan, tizdig. La, nebɣa ad d-nini belli d ayen, yeɛni, kan i yelhan i yettqbal. Ṛebbi yelha, ma d-yenna yelha, ur yeqbel ara ayen ixelḍen. Ɣef annect-agi, testeqsa-d ɣef annect-agi, d ayen yelhan ula d nettat. Idrimen, tamezwarut, ayen yernan ilaq ad tekkes-it, ad t-tefk akkinna. Tessers 50 imelyunen, ilaq 50 imelyunen kan ad tawi. Acḥal i yellan? Tagi d tamezwarut. Tis snat, ma bɣa ad t-id-tbeddel gar l'euro d dinar, matalan, tura tagi d tamsalt n tmurt. Tamurt ma yella terra lqanun, ilaq ad t-netbeɛ, axaṭer lqanun-nni yettawi-d, yeɛni, nniḍam, yettawi-d nniḍam, ur yettili ara l'anarchie. Ma tenna-d ula qqar deg iberdan ad neznuzu, yeɛni la lbanka, ilaq s lbank ad nzenz. Wagi min ḥayt nniḍam, mačči min naḥya kan ccerɛiyya, min naḥyat nniḍam. Axaṭer llant kra n tmura, rubbama ttnuzun akka, kinin maɛlic, d ssuq. Yuɣal ccɣel ama d-tiniḍ d sselɛa. Akkagi, axaṭer i ttwalin tamsalt-agi aṭas imusnawen. Walakin aṭas kadalika, wigad i yeɣran l'économie, tadamsa, ttwalin belli ur ilaq ara ad d-tawiḍ lmaḍara i tmurt. Safi, ilaq ad tbeddleḍ idrimen ar ddula. Ncallah, wagi ad yilin f lmustaqbal, ad tessishil tamurt i wakken imdanen ad ttbeddilen, yeɛni idrimen ar ɣur-s. Wagi d ayen i d-ittawin lxir i tmurt, mačči min naḥya ccerɛiyya surtout, walakin min naḥya tanḍimiyya wa min naḥya liqtiṣadiyya n tadamsa. Aseqsi n Dehbiya Ccix, tefka-d aseqsi ɣef tarda-nnes. Tenna-yak di Remḍan, nettat tarda-nnes tettɣimi si 7 yyam ar 8 yyam a Ccix. Tenna-yak tesɛa lehlak, tikwal idammen-nni ttɣimin almi d 15 n yiwet, ttɣimin aṭas n wussan ɣef lɛada-nnes. Tenna-yak ttkemmileɣ tetteɣ Remḍan almi d 15 n yum. Tenna-yak ma yeǧǧuz ayen akka ixedmeɣ neɣ? Ṣṣeḥ, tamezwarut nekkni neẓra belli, amek i qqaren, tameṭṭut tesɛa lɛada. Tagi s-neqqar lɛada, parce que d lḥaǧa i d-ittɛawaden. C'est pour ça semman lɛada. Xaṭer yettɛawad-d yal ddurt n uggur, yal aggur ma d-yas tesɛa, yeɛni 7 yyam, 8 yyam, kul yiwet, yal tameṭṭut acḥal lɛada-ines. Imusnawen qqaren-d ilaq ad tetbeɛeḍ lɛada-inek. Ma tesɛiḍ 7 yyam, ad teṭṭfeḍ kan 7 yyam. Ayen ay rnun d idammen, rubbama n ljerḥ, am i d-nenna, un kyste, quelque chose comme ça, wagad-agi ur keččmen ara deg idammen n lɛada. Ilaq tameṭṭut, ma yella d taẓallit, ad teẓẓal, ad tessired, ad tettweḍḍa, ad teẓẓal. Axaṭer ilaq ad nferreq gar idammen n lɛada, idammen ixeṣren, idammen-agi n lɛada i d-ittasen, axaṭer c'est un cycle i iḍerru, yeɛni mačči lḥaǧa tfeṣṣel deg wannect-agi, wakken d ayen yeẓran imejjayen, aṭibba, yeɛni kul ddurt yella un ovule, avec l'ovule-nni ma iruḥ, ilaq ad d-yawi idammen i wakken ad iṭehher meqqar ṛṛaḥim. Meqqar, yeɛni, ṛṛaḥim n tmeṭṭut, i wakken ad iruḥ ayen, wagi d idammen ixeṣren. Wagi-agi n ṣṣeḥ, ur ilaq ara ad tuẓam, ur ilaq ara ad teẓẓal. Lameɛna idammen n lǧerḥ, idammen, yeɛni, izeddigen, idammen i d-itteffɣen avec, amek i qqaren, la couleur rouge. Wagi, maɛlic, ad teẓẓal, ad tuẓam, am win i d-ijerḥen. Ɣef annect-agi ilaq ad tferreq weltma-tneɣ gar ayen ixeṣren, wa ikecmen di lɛada, ad teṭṭef lɛada-ines 7 yyam, 8 yyam, wigad-nni ur tuẓam ara deg-sen, ur teẓẓal ara. Qqim-d aseqsi n Malika Ccix, yenna-k yemmut baba-s, iwweḍ leɛfu Rebbi, yenna-k d lɣusl, texdem lɣusl deg yemma-s, yenna-k ma ulac fell-as mi twala baba-s akken, akked idrimen yeǧǧa-d 150 melyun, yenna-k ma ilaq ad teffeɣ fell-asen, neɣ ma ulac, ḥwaǧen-tt warraw-is nettat. Nṣeḥ tamezwarut i yemma-s, d'abord baba-s, ad t-yerḥem Rebbi, ncallah, bi reḥmatihi lwasiɛa. I wakken tameṭṭut ad tessired argaz, maɛlic, yeɛni wagi xaṭer gar-asen d nnefs waḥida, ulac. Walakin dderya, ukan d lebɣi, yeɛni d mmi-s, ma yella mmi-s netta i iɛawnen yemma-s. Xaṭer wagi d argaz, ilaq d argaz ad t-issirden, yeɛni di ddin akka i yella, tameṭṭut ad tessired tameṭṭut, argaz ad yessired argaz. Walakin madam wagi d baba-s, tɛawen kan yemma-s, wagi d nniya-ines, ncallah ulac walu fell-as. Tamsalt n yedrimen, Ccix yeǧǧa-d 150 melyun, yeǧǧa-d cwiya n yedrimen. Tamezwarut, wagi, ayen ad d-yeǧǧ lɛebd ma yemmet, neqqar-as nekkni trika. Trika tamezwarut, ilaq ad tṣuffeḍ ma yella yesɛa, d'abord, ṭṭlaba. Dduyun. Dduyun, les crédits, ines, ad taɣeḍ akk les crédits. Tis snat, ad tekkseḍ lwaṣaya. Ma yeǧǧa-d, matalan, gal 10 melyun-agi, fkem-ten i imeɣban-ihin, fkem-ten. Ilaq ad nsuffeɣ lwaṣaya. Ilaq ma yella ayen iṣerfen irkelli di lǧanaza neɣ kada, ad ffɣen seg idrimen ines. Une fois tessufɣeḍ irkelli ayen icudden ar idrimen-is, ad nwali tura wigad ay werten argaz-agi. Tamezwarut d tameṭṭut-is, attan tameṭṭut-agi ines tesɛa azrif deg idrimen-agi. Yelli-s, tagi d-ihedren akka, rubbama tesɛa atmaten-is, tesɛa yessetma-s, tesɛa, yeɛni tura ilaq, yeɛni irkelli lwarata ad awin ayen yesɛan n lḥeqq deg 150 melyun-agi. Une fois yekfa, kul yiwen ad iwali ayen yesɛa, d netta ay izekkin ɣef yiman-is. Ur ntezekki ara ɣef yiwen yemmuten, xlaṣ. Wagi acu ara nzekki? Wagi mačči d netta ay izekkin. Ma yella 150 melyun-agi yeqqimen, ça fait très longtemps yeqqimen akkenni, ur izekki ara fell-asen, ur yessufeɣ ara leɛcur, dinna wi. Ad nsuffeɣ d'abord aseggas wis amezwaru, wis sin, wis tlata. Ma ur teḥṣa ara acḥal. Ma ur teḥṣa ara, tsuffeɣ yiwen ubrid, tsuffeɣ fell-asen yiwen ubrid, hada ma kan. Ama yella yessufuɣ leɛcur, 150 melyun-agi, yal aseggas, donc il y a pas de problème di leɛcur. Tura ad ttwaferqen idrimen-agi. Suffɣeɣ leɛcur fell-asen. Ad ten-nefreq irkelli, mbeɛd kul yiwen ad iwali ayen yesɛa, mbeɛd mi iɛedda aseggas, ma yella mazal yesɛa 60 melyun, 70, ad yessufeɣ yiwen leɛcur ɣef yiman-is. Ama ɣef win yemmuten, wagi ma yella ur izekka ara pendant des années, d ṭṭlaba. D ṭṭlaba, ad tessufɣeḍ. Am ṭṭlaba-agi d-nenna, ṭṭlaba-k yettalas Rebbi sebḥanu. Wagi ma yella yettɛeccir, yella kada, ma yella ur yeẓri ara, amek i d-nniɣ, ad isuffeɣ yiwen ubrid fell-as, mmi-s, yelli-s-agi ad tsuffeɣ fell-as yiwen ubrid, ad tsuffeɣ di 100 millions, ad tsuffeɣ 2 millions et demi, di 50 millions, ad tsuffeɣ 1 million 250 000, ça fait, c'est l'équivalent de 3 millions à quelque, ad tsuffeɣ 3 millions, akka ad tsuffeɣ, hada ma kan. Aseqsi n Ǧamila Ccix, nek, ẓalla agrakin Remḍan, Ccix, nek, Remḍan, nek ttẓallaɣ, ttamneɣ, lameɛna Remḍan ur zmireɣ ad t-uẓameɣ, Ccix, s ddwa, tesɛa lehlak akka, ahat ma nezmer ad d-nini leɛqel. Ur tili ara amek ilaq lḥal ma ttuẓam a Ccix. Nek ma yeǧuz ad teččit neɣ xaṭi. Tura nekni mi d-ifreḍ Rebbi Remḍan-agi, Remḍan-agi mačči wakken ad issufri lɛibad. Ilaq ad nẓer akka. Mačči wakken ad rnun imdanen ad helken. Mačči wakken ad mmten medden. Ha, ad nextaṣer lumuṛ. Abadan. Au contraire, d'ailleurs, Remḍan icudd-it Rebbi ar ṣṣeḥḥa n lɛebd. Icudd-it ar lehlak. Icudd-it ɣef umsebrid. Icudd-it, mačči am tẓallit. Taẓallit, aṭas iberdan d-ihder Rebbi, أقيموا الصلاة، آتوا الزكاة، أقيموا الصلاة. Acḥal n layat d-ihder ara win ihelken. Axaṭer yezmer ad iẓẓal s iɣimi, yezmer ad iṭṭes, yezmer, yeɛni, s lḥaraka, s uqerruy-is, s wallen-is. Walakin Remḍan daymen ittcuddu-t Rebbi ar ṣṣeḥḥa n umdan. Ṣṣeḥḥa. Armi yehder-d ula ma yiwen d amsebrid. Ad twaliḍ. Tura d'ailleurs kra kini d amsebrid, ur ɛyiɣ ara, lameɛna amek i k-iga Rebbi ad d-yini, u ilaq ad tuẓameḍ, neɣ tzemreḍ ad teččeḍ keččini, tsafreḍ di l'avion. Oui, ad twaliḍ. Yebɣa Rebbi ad d-yini belli Remḍan-agi, ma yella neɛya, ur nezmir ara, nesɛa aṭṭan, kada, ur nettuẓam ara. Wagi yebɣa ad d-yini. I melmi ara nẓer akkagi? D amejjay, d ṭṭbib ad k-d-yinin. Ṭṭbib ad k-d-yini, keččini, lḥala-inek, ḥala anda yiwen yezmer ad t-yečč. Eh ben, ad t-yečč, lɛebd-nni ad t-yečč. Weltma-tneɣ-agi, elle prend des médicaments, ça une maladie, maladie, yeɛni, tesɛa lehlak, ncallah Rebbi ad tt-icfu, ncallah. N uqerruy-is, tettaf iman-is teẓẓay, tettaf iman-is ur tezmir ara, i melmi twala ur tezmir ara, ad tečč-it. Ma twala belli yelha, ça va, ad tkemmel-it. Akka ad txeddem, madam tezmer ad tuẓam, walakin tettuẓum s lǧuhd ameqqran. Ma twala ur tezmir ara, ad tečč-it. Akka s-nini. Ur nezmir ara s-nini si tura ur tuẓam ara irkelli Remḍan-agi, madam tesɛiḍ, yeɛni, médicament-agi tettawiḍ. Ala, ad s-nini i melmi twalaḍ ur tezmireḍ ara, ruḥ ad teččeḍ. Ur tettkemmil ara. Asiwel nniḍen a Smaɛil ma yella. Cafiɛa, azul. Nɛam, axir fell-awen, axir fell-awen. Axir lɛafiya, axir. Leɛnaya ad sseqsiɣ ccix. Ulac aɣilif a Cafiɛa. Ṣaḥit, awal ṣṣawab. Nniɣ-am bɣiɣ ad sseqsiɣ ccix ɣef lewṣiyya. Yella yiwen umɣar yemmut qbel mmi-s, umbeɛd yemmut netta, yeǧǧa-d mmi-s-nni, yeǧǧa-d taqcict. Ur tesɛi ara atmaten, iweṣṣa fell-as, yerra-tt deg umkan n baba-s. Umbeɛd tura bɣan warraw-is nniḍen, bɣan ad xedmen lafriḍa. Est-ce que ad teddu lafriḍa, est-ce que lewṣiyya-nni teɣleb lafriḍa? Voilà. En même temps, bɣiɣ ad ẓreɣ acḥal i lḥeqq n teqcict ara tawi gar watmaten-is, ma ulac aɣilif. Tanemmirt a Cafiɛa. Asiwel nniḍen d aneggaru a Smaɛil. Ur nesɛi aṭas n lweqt. Alo, azul. Alo, salam ɛlikum. Azul. Radio Tizi Uzzu. Aql-ik srid a gma. Alo. Aql-ik srid a gma, efk-d aseqsi-ik. Radio Tizi Uzzu. Aql-ik di Radio Tizi Uzzu. Aseqsi-ik. Mačči d aseqsi, bɣiɣ kan ad cekkreɣ ccix-nni, ad s-iniɣ بارك الله فيك, ad ikeffer Rebbi si tmitar-ik, aql-i selleɣ i nnuba-nni. Kul lǧemɛa selleɣ, nekkini d acufir i xeddmeɣ, kul lǧemɛa selleɣ. Ad k-iɛin Rebbi a gma, ad k-iɛin Rebbi. Tanemmirt tameqqrant. Ad nerr ɣef useqsi-agi n Cafiɛa a ccix, bac ad nruḥ ar yiwet n temsalt, aql-aneɣ deg-s, nmeslay ciṭ ɣef Ceɛban. Anɛam. Tamezwarut, tehder-d ɣef lwaṣiyya lwajiba. Lwaṣiyya lwajiba, s-qqaren lwaṣiyya lwajiba, yeɛni yiwen merra, merra, yeɛni ur yettekka ara di lwarata, mi ccɣel ama d-tiniḍ, normalement ad yettekki. Ama d-tiniḍ yiwen, matalan, yesɛa dderya. Nek lwaṣiyya ma teɣleb lefriḍa. Mefhum, mefhum, yeɛni, anawi. Yesɛa dderya, akka, yiwen, matalan, yesɛa dderya, tlata, matalan, tlata n warrac, neɣ, mbeɛd yiwen seg-sen yesɛa mmi-s. Mbeɛd wagi yemmut, yeǧǧa-d mmi-s. Mbeɛd yemmut lǧedd, binisba i mmi-s n mmi-s d jeddi-s. Ama d-tiniḍ mmi-s-agi ur yettwarat ara. Ayɣer? Pourquoi? Parce que lmirat ad yeqqim kan dinna, deg warraw-is kan. Ur ttṣubbu ara mmi-s n mmi-s. Tidet. Ttṣubbu ara. Donc, tusa-d umi neqqar neɣ yelli-s n mmi-s. Am lka-agi n tagi. Donc, qqaren-d tella lwaṣiyya lwaǧiba, lmeɛna-s est-ce que nezmer ad nawi wagi yemmuten ar umkan n baba-tsen? Qqaren-as, ula Leqbayel qqaren-as ad t-id-ẓẓun, ad t-ẓẓun, meɛna-as ad t-id-awin, ad t-rren deg umekkan n le père. Le père yella déjà yemmut. Aṭas, yeɛni, ǧewzen-tt sagi, lwaṣiya lwaǧiba-agi, nezmer ad nini, c'est pas une question est-ce que lwaṣiya-agi teɣleb lmirat. Non, lmirat i iɣelben lwaṣiya lwaǧiba. Ilaq ad nẓer. Lmirat i iɣelben lwaṣiya lwaǧiba. Mais mi nwala, ma twala akka, ma d-, c'est pas une logique, ma negzem lmirat-agi, amek tlata n dderya, sin ad awin, yiwen ur yettawi walu, axaṭer yella yemmut, walakin yemmut uqbel baba-s. Ma mmuten imawlan, d arraw-is ad t-iwerten, xaṭi? Non, nehder nekkni anda mazal, wagi mazal ur yemmut ara. Yeɛni, mmi-s-agi yemmut déjà, yeǧǧa-d mmi-s. Wagi d mmi-s n mmi-s. Tfehmeḍ-iyi awal, d mmi-s n mmi-s. Mi netta yesɛa, wagi yemmuten yesɛa aqcic matalan, sin n warrac, akked teqcict, wagi d kan ay iwerten. Ur d-iṣubb ara ɣer mmi-s n mmi-s neɣ yelli-s n mmi-s. C'est pour ça, wagi akkenni ad t-id-nsali. Ad yili fi nefs lmertaba, ad yili kif kif akked dderya-ines, wagi yemmuten. Wagi mu neqqar nekkni ad t-iẓẓu deg umekkan-is, yeɛni ad yawi amekkan n baba-s. Wagi aṭas i d-iqqaren iǧuz ad nexdem akkagi, s lxuṣuṣ ma yella irkelli dderya-nni qeblen, yeɛni arraw-is, yessi-s, qeblen wagi yemmuten, msefhamen, ad t-id-salin, ad t-awin deg umekkan-is, wagi i ilaq deg wamek ad ixdem. Ulac aseqsi wis sin, ur d-tefki ara Cafiɛa aseqsi wis sin. Tehder-d ɣef lwaṣiya-agi, ma yella yeǧuz, tenna-d tani acḥal ara tawi teqcict gar watmaten-is, tettawi en général aḥric ɣef sin, yeɛni ma yella matalan tesɛiḍ aqcic, taqcict, tettawi nneṣ n urgaz. Nneṣ n urgaz, للذكر مثل حظ الأنثيين. Ṛebbi iqqar-d, للذكر مثل حظ الأنثيين. Mmeslayeɣ a ccix ɣef Ceɛban, aṭas i d-yefkan isteqsiyen ɣef, aṭas akka, ula deg ubrid, ula deg ubrid mi d-leḥḥuɣ akkagi, yiwet tenna-d a ccix, hder-d cwiya ɣef Ceɛban. Donc, nenna-d nehder au moins 2-3 minutes, ayen ilaqen ɣef aggur n Ceɛban. Ula d yiwet tsawel-iyi-d iḍelli, tenna-d, acu tqessaman-agi, a ccix, qessam n rrezq. Yeɛni, talemmast n Ceɛban. Akka i s-qqaren axaṭer Leqbayel, anawal. Ma yili Ceɛban inṣef. Nekkni aql-aneɣ ass-agi 13. Akkagi, calendrier-agi-nneɣ 13 i Ceɛban. Azekka 14 Ceɛban, azekka 15, ass n lḥedd. Ass n lḥedd. Donc, wid i yuẓamen d'abord ayyam lbiḍ, yelha. Ça veut dire ayyam lbiḍ-agi, ussan icebḥanen. Umi neqqar nekkni 13, 14, 15, deg uggur lhijri. Deg uggur-agi, umi neqqar aggur n yeɛraben neɣ aggur n yinselmen. Wigad-agi lhan. Mi yuẓam ara yiwen wigad-agi, yelha ad yuẓam letnin lexmis. S lxuṣuṣ, mazal ussan ar zdat. Ma yella ten-yuẓam ara, mazal letnin, mazal lexmis, ad ten-yuẓam. Tagi d tamezwarut, i wakken ad tt-id-sfehmeɣ. Acu i yellan di laḥadit deg wannect-agi ɣef Ceɛban, ccher Ceɛban? Yella lḥadit amezwaru, d-yewwi Ṣaḥiḥ Lbuxari, Ṣaḥiḥ Muslim, ɣef Sayyida Ɛica, tameṭṭut n Nnbi, صلى الله عليه وسلم, i d-nehder fell-as d'ailleurs, tenna-d: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرا أكثر من شعبان، فإنه كان يصوم شعبان إلا قليلا. Ulac aggur i yettuẓam aṭas, i iɣelben Remḍan, ala Ceɛban. Yettuẓam-it aṭas. Safi, tdipasi 15 n yum. Xaṭer aṭas i d-tenna, إلا قليلا. Yeɛni, teǧǧa kan ussan ineggura. Lḥadit wis sin, yusa-d عن أسامة بن زيد رضي الله عنه أنه قال: قلت يا رسول الله كم أراك؟ Acḥal i k-ttwaliɣ, yeɛni, تصوم هذا الشهر؟ Ttwaliɣ tettuẓameḍ aṭas aggur-agi, af ayɣer? Aggur-agi n Ceɛban, yeɛni, acu thedder? قال, yenna-d: ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن ترفع أو يرفع عملي وأنا صائم. Yenna-yas, wagi d aggur tettun-t aṭas, yeɛni, lmumnin. Wagi d aggur i yellan gar Rejeb akked Remḍan. Aṭas aṭas ttuẓamen Rejeb, anawal. Mbeɛd, ccɣel Ceɛban ad tettun axaṭer ttraǧun Remḍan. Yenna-yasen, u ccher-agi, Rebbi yerfed lxedma n yiwen, nekkin bɣiɣ ad yerfed Rebbi lxedma-inu, ad iliɣ uẓameɣ. Ama ma yaweḍ nneṣ n Ceɛban, yeɛni azgen-ines, llayla, aṭas i d-iqqaren belli yella lḥadit, ula amek ay d-yennan ḍɛif, walakin Limam Ccafiɛi, wa huwa d amusnaw ameqqran, iqqar-d yella lfeḍl, yesɛa azal ma yenṣef Ceɛban. Wa huwa lḥadit d-yusan: ينزل ربنا تبارك وتعالى إلى سماء الدنيا ليلة النصف من شعبان. Rebbi subḥanahu yettqerrib-d ar yimdanen, فيغفر لأهل الأرض, yettsemmiḥ i yimdanen, إلا مشرك, win icerken s Rebbi, أو مشاحن, win yesɛan cceḥna yebɣa ad ihder akked gma-s, yeqqim akkenni. Anda nniḍen iqqar-d: يطلع الله إلى عباده ليلة النصف من شعبان. Yettwali-d ar yimdanen ma yaweḍ azgen n Ceɛban, فيغفر للمؤمنين, yettsemmiḥ i yakk lmumnin, ويمهل الكافرين, yettraǧu, yessaram win ikefren ad yuɣal ar ubrid, ويدع أهل الحقد بحقدهم حتى يدعوه, yettaǧǧa widak-nni yesɛan lɣil, lbeɣḍ deg wulawen, alamma tuben, uɣalen-d ar ubrid. U yeqqar-d Limam Ccafiɛi, asmi s-steqsan, nnan-as: atan laḥadit-agi ṣeḥḥan neɣ ur ṣeḥḥan ara, acu ad d-tiniḍ fell-asen ɣef uzgen n Ceɛban? Yeqqar-d: والحاصل, yeɛni en résumé, أن لهذه الليلة فضلا. Iḍ-agi yesɛa, iḍ-agi d'abord yesɛa lfeḍl. Iḍ nekkni d ass n ssebt, xaṭer nenna-d ass-agi 13, azekka 14, azekka d iḍ n wis 15. Yenna-d: وأنه يقع فيها, atan lfeḍl, atan azal i yesɛa. Yenna-d: يقع فيها مغفرة مخصوصة. Yella ssmaḥ spécial i ixeddem Rebbi subḥanahu. Akka i d-iqqar Limam Ccafiɛi: يقع فيها مغفرة مخصوصة. Wis sin iqqar-d: واستجابة. Rebbi yestajeb-d i ddeɛwat. ومن ثم فإن الدعاء يستجاب في هذه الليلة. Akka d-iqqar, yeɛni, wid akk yewwi Limam Ccafiɛi, u imusnawen imeqqranen i yefkan azal aṭas i waggur-agi, win ur yezmiren ara, nekkni d uẓam yiwwas. Nekkni daymen nettruḥu ar lminimum, axaṭer mačči lweqt n ṣṣuḥaba i yesɛan iman aṭas, nekkni iman-nneɣ mecṭuḥ, ad nawel ad yuẓam yiwwas. ومن صام يوما في سبيل الله باعد الله بينه وبين النار 50 خريفا. Yeɛni ad yessebɛed Rebbi, ncallah, times fell-aneɣ irkulli, ncallah. Tanemmirt i Ccix Burbiya d-iqqimen yid-neɣ, d-yerran ɣef yiseqsiyen-nwen, tanemmirt i kenwi d-iqqimen yid-neɣ. Tanemmirt-nwen. Tadwilt tacerɛit ad d-tuɣal ɣur-wen ddurt i d-iteddun s lǧemɛa di lehna, zi 11 alamma d 12 ussan.